The application is dismissed with cost. The applicants to pay the respondent's cost jointly and severally, the one paying to absolve the other. Cost to include cost of employing two counsel where so employed. The copy is valid. The topic, my lady, that concludes the roll for 3, my lady. Court adjourns. Olibambela lwesekela mongameli wejaji uNobulawa Mbele ewisa isigwebo ngonxulumano lobuxhaka-xhaka. Kwisigwebo sakhe uthi ukumkani esenamaphepha mvume amqaphelayo njengekumkani uyohlala eyikumkani. Uzichithile ingxoxo zabamangali ngamatyala obundlobongela agqithayo kakumkani. Watsho esithi iinkundla zamatyala ziyayihlonipha inkqubo yezengqawule njengenkqubo yezoluleko. Sibulela ke ne-decision le dismissed with cost. Sinethemba kuba ke zawubhataleka izondleko ngaphandle kokulibazisa. Nokuthi ke lesingekho sizathu yonke lento. Khona ke ngabantwana abasike babe nomkhwa umbini ngamaxesha okubukela abantu abadala. Inkulumbuso yephondo iMpuma Kapa, umhlekazi uLubabalo Oscar Mabuyane iyasamkela isigqibo senkundla ephakamileyo yaseMthatha esikhaba isicelo sokuguqulwa kwesigqibo sayo sokurhoxisa uxanduva lwenkosana uAzenathi Dalindyebo kwisizwe sabaThembu. Amagqwetha kaNkosana uAzenathi athi azazinika ithuba asiphicothe esi sigwebo. Kwelethi cala sifumane i-judgment leyo sizakwazi uyiphicotha siyijongisise sikwazi udibana ne-client siyicebise kuloo nto sabe siyijongile ngebala elandelayo. Ijaji ithi uNkosana uAzenathi ebesazi ukuba esi sikhundla ayisosigxina. Esi sigwebo kukufikelela esiphelweni kwesi sigaba sokuba ngubani makaxhuzule imikhala phakathi kokumkani ubuyele ekhaya Dalindyebo kwakunye nonyana wakhe uNkosana uAzenathi Dalindyebo. Akukongqiniseka kuye kuba ingaba oku kukufikelela esiphelweni kweengxaka-ngxaka zesizwe sabaThembu. Thule Joka kwindaba ze-SABC ndisemthatha.